Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya hari ini? Hari ini yang tidak masuk ada berapa? Ya. Oke, sebelum pembelajaran dimulai, Ibu minta berdoa dipimpin kepada berdoa mulai. Oke, hari ini waktunya makan pembelajaran anak dibuka halaman 217 matematika. Oke, hari ini kita akan belajar tentang pengurangan pecahan. Pengurangan pecahan. Contohnya, ini pecahan dengan penyebut sama. Misalnya 3/5 dikurangi 2/5. Berarti yang dikurang hanya 9. 3 dikurang 2 berapa? 1. Hasilnya adalah 1/5. Jika penyebutnya sama, berarti ditulis di sini juga sama. Contoh kedua, 5/10 dikurangi 3/10. 5 dikurang 3 berapa? 2/10. Oke, sekarang bisa dilihat di Ayo Berlatih. Di situ ada 5 soal. Coba dikerjakan. Nanti jika sudah selesai bisa dikumpulkan. Paham semua?